Il Pol del Nord, in territori alv e freid, propi ferdaglia. Un bia pli freid che nies glatsch dultsch, che nus vein schi bugen la stad. Numnadamain minus 15 tochen minus 20 grads ella media mintg'onn. Mo daco eis el pli freid che tier nus? La miracua ei pli exact. Il pol del nord ei, sco siu num tradescha, en il nord de nies planet. E sco vus saveis, scauldan ils radis del sulegl nossa tiara. Ils radis che vegnan tar il pol del nord ston ir pli ditg atras l'atmosfera. Quei ei l'aria che nus train flad. L'atmosfera flavlescha la forza da quels radis e perquei arrivan ils leu schon bia pli freids. Mo ei dat aunc in auter motiv. Perquei ch'igl ei leu alv, vegn il sulegl reflectaus pli ferm che sil rest del mund. Aber ei dat aunc in auter pol, il pol del sid. Leu eisi denton aunc bia pli freid, perquei ch'i dat muntognas. Sco tier nus vegn ei leu pli freid cun l'altezia. Also, en il pol del nord eisi schi freid perquei che l'atmosfera flavlescha las undas cauldas dil sulegl. E perquei che la neiv reflectescha la calira.